Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 29 tarík januwari 2023. Aijja ekkán beci zoruri statement bair goijjé uggwá Rohingya tonzim, uggwá organization, zibá niki Rohingya Investigation Team, RIT torfóttun. Toi ibá English or mazé sair fistá ola statement yián or mazé ki hoór yián añára zani saiyum Rohingya hotár mazé. Toi yián or mazé hoódde, Rohingya Investigation Team is very grateful to Bangladesh government for hosting and accommodating over 1.2 million Rohingya. We also appreciate the human rights organization and worldwide humanitarian organization for providing humanitarian aid on Rohingya refugees. Hoódde Rohingya Investigation Team zibá RIT asé, ibá hoódde Bangladeshor government or hañsé beca beci cúkuriya. Ar añára 1.2 million Rohingyare sára diyóre ar awas tákibolla ki goijjé de híyanor mazé, zaga diyé de híyanor mazé, raikké de híyanor mazé. Toi añára aró hoódde ziín niki human right organization manúic asé, ar ziín niki NGO sósta asé, ziín humanitarian organization ókkol asé, iínore tará Rohingya refugee re manobotar modot goródde yiánor mazé añára beci, añára yiánor mazé tarár nam gorír, añára tarár tarif gorír héen goddé. Toi hoódde, since the end of 2020, when APBN police have taken over the camp security responsibility, have been committing human rights violation against Rohingya refugees, such as neglecting refugee rights association and sending innocent people to prison with false allegation continuously. Hoódde 2020-r last tulá tá hoódde APBN police e ziín kemfor daitto loiyólla tá hoódde, kemfor nirafottar daitto loiyólla tá, tará hoódde dhoilla bodhoilla hoódde héçe ki ókkol, mani manob odhikar ókkol ki longon gorí aiyér, tará maincór odhikarore, maincór hókore tará longon gorí aiyér. Ar Rohingya refugee ókkolor right ókkolore tará hoódde ki gorér, longon gorér. Ar héilla tará hoódde sañdabazi, thiañ hár ar dhoilla bodhoilla, mani innocent people to prison. Mani héilla nirdoc manúicore, oforad manúicore hoódde ziyólot héilla misá mamala loiyóre lattámma hoódde ziyólor mazé tará hoódde ki der, ziyólot der, héilla kara kara mukti bondo gorér héen goddé diya. Hoódde in the intention of making money, the APBN have been collaborating with the drug smuggler, and which has led to the proliferation of drug in camp and the destruction of Rohingya of the new generation. Hoódde ar thiañ bananor uddecce, mani thiañlla buli itará hoódde APBN police ókkole hoódde dhoilla bodhoilla héilla, mani héilla yobar madok, ziín niki nicá dabai estemal goré, tarár loiyóre hoódde miliyóre, tarár loiyóre hoódde, tarár sáat diyóre hoódde, toi kemfor mazé zibá Rohingya refugee zibá uggwá notun generation asé, eilla drug ókkol ki ókkolor iín kemfor mazé córai zargói, iín kemfor mazé bari zargói, ar notun zibá uggwá Rohingya generation asé, ibá hoódde ibár dóngcor fótot ói zargói héen goddé diya. Hoódde RIT strongly condemned that deliberate attack on burning and burning Rohingya refugee shelter in Zero Point. Toi hoódde RIT e beci sokto gorí hoódde ki gorér, condemn gorér zibá niki Rohingya refugee re zalai diya ar Rohingya refugee shelter ókkolore, mani ziín niki Zero Point or mazé 18 tarík januwari 2023 salor mazé ARSA dóre 15 ye ziín niki ki goijjé, kemfor mazé attack gorí ar kemp ókkolore zalai diyóre dóngco gorí félai, iínor mazé RIT torfóttu hoódde beci sokto báfe hoódde condemn gorér, narasi zahir gorér. Toi yiánor mazé ziín niki genocide tún basi táikke de, ziín niki genocide tún basi táikke de, ziín refugee ókkol, ziín victim ókkol ki sára loi accíl international ekkán zagar mazé, no Bangladecor, no Bormar, yián ekkán international zagar mazé, zeçé tará sára loi táikkil de híinore zalai diyóre, furai diyóre de híinore attack goijjé de yiánor mazé ARSA ye de ziín rep miliyóre. Toi tarár yiánor mazé tará gom gorí narasi zahir gorér ar yiánore strongly condemn gorér héen gorá. Toi eçé aró hoódde, añára hoódde ziín niki humanitarian organization ókkolore añára aros gorí de ziín niki asé, iínore ziín Rohingya refugee ókkol Zero Point or mazé abar double refugee, abaró refugee ói aiccé, híyanor mazé taráre modot goríbolla, taráre híyan añára ki gorír, appeal gorír héen gor. Toi eçé page 2 lombor mazé hoódde, e ma hoódde, some gangsters who were punished for committing crimes against the humanity are expelled from ARSA. Hoódde kessú hoódde gunda cúnda ókkol ziín niki zulum ókkol dhoilla dhoilla goijjíl, ziyán insaniyotor birudde, tarár hoódde ARSA ttún niyala diya giyé. Toi B ma hoódde ARSA, which become well known as a terrorist group in 1988. Toi zibá niki ARSA asé, zibá uggwá sontrasi group hoiyóre uggwá bála mochúr foricito, 1988 lóta. Toi ar uggwá hoódde, number C ma hoódde RAB, which was sanctioned by the US government. Zibá RAB, Amerikar government e ki goijjé, ibáre nicétegga pabonti diyé. Ar uggúa hoódde number D, Dhakait Nobi Hussain group, which is known as Yoba Lord, hoódde zibá Dhakait Nobi Hussain asé, ibáre hoódde e danar godfather hísabe ibáre siná za. Ar uggúa hoódde Islami Mahaz, zibáttu niki dhoilla bodhoilla háram manúic ókkol loi ki asé, link asé. Tará hoódde miliyóre, tará hoódde beggíne join goríyore hoódde dhoilla bodhoilla ekkan obhijan ókkol solar. Ar solar de ére nirofórar manúic ókkolore zulum gorá óite, thiañ há óite ar sadabazi ziín niki sádharon manúic ókkolore ki gorér, éilla dhoilla bodhoilla ki gorér, support, zulum ókkol gorér. Ar ziín sádharon maincóre ARSA-re support goríbolla tará zur gorér héen goddíriya. Hoódde if anybody deny being beaten and sent to prison with accusation of supporting ARSA. Zodi honíkke taráre support no gorí ar honíkke zodi deny goille, toi taráre hoódde dhoilla marer ar giya bondi gorí raker. Éilla ziyólot fathái der héen goddíriya, ARSA-re support gorá misá obhizuk diyóre, toi héilla kiyomma fathái der héen goddíriya ziyólot. Hoódde by respect international law, toi héilla añára mani ki duniyar ain kanunore somman goríyore maniyore, such as ARSA attack should be stopped and immediately, which is implemented by arresting two member of Jamaatul Ansar. Hoódde ziín niki héilla bicí héilla federa ziín niki ki ókkol asé, ek ókkol asé, iínoré bondó goittó hoór zeilla RAB 15 ye ziín héilla mani Bangladecor hókumote ziín niki duwá héilla Ansarul Jamaatul mani duwá member ki goijjé, arrest goríyore tará héilla dhoilla bodhoilla ki goittó sar. Héilla híinoré Rohingya refugee ókkolor matár uore bazai dito sar. Toi yián hoódde ekkán bicí federa mamala, ziyán niki honó demand sára, honó bisar sára, honó hók sára, hoódde repatriation olla ki gorá, zur gorí féler maincóre héen goddí. Hoódde Bangladesh authority participate in rape and APBN assign, zibá niki 15 dinna uggúa ziín Bangladecor authority made RAB 15 de ar APBN miliyóre uggúa 15 dinna nam operation or nam diyóre, road operation hoiyé zibá title diyóre, ar January 21 tarík tolla cúru goijjé. ARSA-r camp ottu ki goríbolla héen hoiyóre, yar made ARSA ye dhoilla bodhoilla operation ókkol Bormar military zeilla Rohingyar, mozlum Rohingyar uore 2017 ma goijjé, éilla hoódde gorér nam honnán diyóre. ARSA, road ot ARSA furai félon hoiyóre, 15 dinna zibá APBN de RAB 15 tarár RAB ókkolor modot loiyóre tará ki ókkol cúru goijjé, yar ma hoódde, tará hoódde zibá ARSA asé, ibá hoódde Bormar military ye zeilla 2017 ma de Rohingyar uore zulum ókkol goijjé, operation ókkol goijjé, éilla hoódde tará ókkol híin cúru goijjé héen goddíriya. Which is torturing and killing the innocent and burning shelters and sending to prison with false allegation and accusation. Hoódde tará hoódde ar dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér, éilla nirofórat manúic ókkolore marer dórer, ar héilla dhoilla camp or shelter ókkol ziín niki asra loiyé de camp ókkol asé, iínoré furai der, manúic ókkolore kissú ziyól, héilla misá obhizuk loiyóre ki ókkolor made defeçar, héen ziyólot defeçar. Hoódde eçé ar nisóttu ar hoódde ARSA does not accept NUG rule, but PDF and some armed group do. Zeilla oinno group ókkole, zeilla PDF ókkol asé, zeilla híine, zeilla giya NUG rule ore accept gore, kintu héçe hoódde ARSA ye ki no gore, honó NUG rule or niyom kanun no mane. Toi híyanolla buli hoódde NUG hoóde ibá, NUG is mastermind behind supporting ARSA and defeating ARSA. NUG hoóde ibá ARSA re support gorí, Bormar Buddhist ziín niki ókkol asé, iíne hoódde zibá NUG asé eriya, ibá hoódde ARSA re support gorí, ARSA re hoódde hótom goríbolla, ibá hoódde mastermind or fisé zibá NUG asé héen goddíriya. Hoódde PDF member zaráttu niki dehóitta asé, mani zaráttu dehóitta citizenship asé, ar full right asé tarár decór made, tará hoódde fight gorédde kiyá hoilé tará government loi no miler héen goddíriya. Hoódde in Arakan has two revolution group, ARSA and AA. Hoódde Arkanor made duwá group asé, éilla mani revolution group, ARSA de AA. Tarár bútore hoódde ARSA hoóde ibá hoódde ar Rohingya community hoódde tarár hoódde éilla basic human right ottún, citizenship ottún hoódde tarár Bormar jhanda military ye hoódde tarár hoódde bad diye, mani deny goijjé héen goddíriya. Hoódde ARSA is not declared as a terrorist group by the world and Bangladesh, kiyá hoilé, hoódde ARSA hoóde ibá uggúa sontrasi group hoiyóre aijjó mani ki no, declare no, kiyá hoilé ARSA hoóde ibá Rohingya genocide háiye de uggúa koumolla, tará zulum háiye de uggúa koumolla 2012 sal tolla songram, struggle, zuddo, jihad gorí aiyér héen goddíriya. Hoódde ARSA was announced as a terrorist group which was put forward by Bangladesh rape and attack on innocent people under the title of Root Out ARSA is a shameless action for country. Toi eçé hoódde RSO zibá niki terrorist cóntoraci group hoiyé uba uggúa ki goijjé, elan nama goijjé uggúa cóntoraci group zibá RSO asé, ibáre hoódde sámme diyóre, ibáre muúntu diyóre zibá Bangladecor rep asé, ibá hoódde ibá RSO loicó, innocent niroforad manúic ókkolore ki ókkole attack ókkol gorédde ibá zibá ARSA rotot hoiyóre zibá title diyóre, mani ARSA hótom goró hoiyóre, ibá hoódde ekkán bicí mani córom sára ekkán ki yián ódde action, kiyólla decólla buli. Toi ar Bormar government e zeilla niki ziyán saiyé, ARSA re éilla cóntorac, éilla terrorist hoiyóre ki nam dibolla, éilla ICC mazé dhoilla dhoilla ki homma, kintu tará hoódde fel giyé goddé, tará hoódde bekto óiye goddé. Hoódde due to criminal activity, toi éilla dhoilla dhoilla criminal activity éilla háraf ham gorédde inor harone éilla Dahait Nobi Husonore hoódde Dahait Nobi Huson was driven out from refugee camp by Bangladesh Army. Since that time, hoódde Dahait Nobi Husone dhoilla dhoilla zulum ókkol goijjé de yiánor harone Bangladecor army hoódde senabahini hoódde ine hoódde héilla háraf manúic itarare Dahait Nobi Husonore kemfottú hoódde bair gorí diyé. Since then hoódde, since that time, hoódde hé time lota híte hoódde zibá Dahait Nobi Huson asé híte hoódde éilla cesta goittíl, mani híte ki gorát accíl? Cesta gorát accíl de APBn fulicore kemfor mazé daitto dibolla ki, éilla dhoilla dhoilla senior officer ókkolore éilla gús diyóre APBn fulic kemfor mazé anibolla. Hoódde ar forottú zaiyóre 2020 mazé zettólla APBN fulice hoódde, since APBN police took responsibility for security in the refugee camps, the crime have gradually increased. Whoever committed those crimes, APBN was bribed by overlord Nobi Hussain to conceal the crime over ARSA member and report to NGO and Dhaka. Hoódde 2020r forlottú lota APBN fulice kemfor mazé daitto loiyé lota, daitto falon gorér lota hoódde dhoilla dhoilla crime ókkol hoódde zulum ókkol, éilla oforad ókkol bari giyói, zará ze ki goríbo gorók, háraf ki goríbo gorók, tará hoódde zibá overlord Nobi Hussain asé, ite hoódde thiañ diyóre, héilla APBN fulic ókkolore, ki ókkolore thiañ diyóre. Te hé zin zulum óiyin, ARSAr fíthor tuli, ARSAr matár tuli dibolla, tuli dibolla, tarare gús diyóre. Te híin report híin hoçé NGO ókkolor hañsé, APBN fulic ókkole héilla Dhakar hañsé ki de? Report ókkol de, goddé. As the NGO and NGOs send the report to the world community and media to APBN distasteful statement that perpetrator were thought to be ARSA. Hoódde zeilla APBN fulice héilla NGO ókkolor maiddome ki ókkol, héilla dhoilla dhoilla media ókkolore héilla statement tará hoó mozin, tará hoódde héilla ki ókkolor report diya mozin. Hoódde báfito de zin niki oforad ókkol asé, oforad gorédde manúic ókkol asé, tará hoódde ARSA hísabe báfa zaito héen hoó. Te hoódde for the attack of Zero Point, the justice is not obtained for the innocent people who died, and those who are still alive are also being tortured by RSO and Bangladesh authority. Te eçé hoó mozin eçé hoódde ziyán Zero Point or mazé attack óiye, ziyán or mazé hoódde zador hoódde bisar no, zin niki niroforad manúic ókkol mari félaiye, RSO ye attack goríyóre, fura diyóre, zala diyóre. Toi tará hoódde ar kessú zin niki manúic ki asé, ziyañta asé, tarare yó hoódde zin RSO ar government or zin ki procacon asé, in miliyóre hoódde aijjó tará hoódde nirjaton ór héen goddé. Eçé aró 4 lombor pisthar mazé hoódde, this kind of brutality is spreading from Zero Point to all part of camp day by day. Hoódde eilla dóronor, e dóronor hoódde zalimi, hoódde zulum hoódde Zero Point ottu de oinno camp or mazé, fottí camp or part part hoódde sóri zar goi. Hoódde the purpose of covering atrocity, Bangladesh government does not allow media and humanitarian organization to be there as like as Myanmar military did on 2017. Hoódde 2017 mazé zeilla Bormar military héilla zulum oforad goríyóre media ókkol ar héilla organization ókkolore héilla goilto no de, sahajja goitto no de, héilla hoódde, héilla zeilla héilla goijjé. Yó hoódde ze hé hín zin Bangladecor procacon miliyóre ar authority ókkol asé, in edde RSO ye zulum ókkol goijjé. In hoódde zeno mani lukai félaibolla, háñsai félaibolla hoódde, tará yó hoódde héilla ki ókkol ezin no der, media de ar zin niki organization, humanitarian organization ókkol asé, héçe zaibolla ezin no der enkor. Hoódde but kintu hoódde duniyar community hoódde hondilla zulum óiye de híyan ki gorí faitto, Bormar military zin zulum goijjé héilla hín zani faitto enkor de. Hoódde as refugee, refugee hísabe hoódde añára hoódde we are requesting to the world community to implement an independent investigation to reveal up the situation of injustice. Hoódde añára refugee hísabe añára hoódde aroz gorí de, añára hoódde request gorí de international duniyar hoódde somazore ar mani ki ekkán independent hoódde bisar uggwá investigation ki goríbolla, salu goríbolla, zin niki ki ókkol soler, nabisar ókkol, zulum ókkol soler, iínoré tuli dóribolla añára ekkán aros gorí de duniyar hañsé, mani uggúa independent investigation team uggúa ki goríbolla banai de fedhó ekkán hoódde diya. Toi hoóde baze óibo, hoóde RRT supplicated international community and Bangladesh government to ensure safety, security in camp and dignified repatriation with sustainable solution for Rohingya community. Hoóde ze, RRT hoódde íba hoóde, aró hoóde international community hoódde Bangladesh government hoóde ki yián hoóde aros goródde, yián hoóde request goródde, ziín niki mani Rohingya repatriation asé, yián hoóde ki goríbolla safety, camp or mazé safety security ki goríbolla, niccit goríbolla, ar ziín niki repatriation asé, yián cúndor gorí bála ekkán solution loiyóre Rohingya community lla, repatriation olla, yián ham goríbolla, mani somman, izzot loiyóre, odhikar loiyóre, hók loiyóre, Rohingya repatriation óibolla yián aros gorér hénkor. Camp or mazé, zar camp or mazé ziín niki hélla dhoilla bodhoilla ki ókkol asé, iínoré ki gorí bondó goríyóre, ar safety security camp or mazé kayem gorí, ar uggúa somman, izzot, odhikar loiyóre, hók loiyóre, Rohingyar community lla repatriation ki goríbolla, salu goríbolla.